zuọ iran ẹmwẹ uhunmwu na. Ọ wa ya ba uhunmwu na mu nọ. I ma, oghian mwẹ na wa de fi ẹtin. Ọna na ma ni iye nọ ma viọ ọmwa. Ye uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, deghẹ uwẹ ighẹ ye bẹghe ke. Iran wa tẹ vbe igho, ọ duga rre evba ghẹ China man. Udu elele, ọbọkpa ya rhie nian. Ebe ni ọ wa fi ọ wa gha wa. Igiẹ kua. Ọ i mwẹ isusẹgbe. Isusẹgbe. Iwighi uyunmwu ọkpa, I na ye ugbo na fu guy. I guy eso na mu ye ototọ erhan. Izẹ si, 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 sa. I na wẹ uyunmwu kankankan, I na ni wa ye ẹtin ya vbọ, imẹ. I ghi de sue, ẹmwẹ ọkpa ne ọ fẹ mwẹ bra. Iye mwẹ, iye mwẹ. Ebi guy ya na sua ho mọ fua. Ai. Baba. Okhian, ebe bo. Areva. Hey. Ẹ ta webo. Ẹ wo wa o. Baba, urrio. Ẹ, ya mi odiọn wẹ. Baba, ke ne ọ dia de ne uwẹ ke nene chairman rre. Wẹ ma tota ne ima gba guan. Ma khian ta zẹ vbe ọmọ vbe ra. Ma khian ta vbe as you don dey hustle. Igho ni mu ke China rre. Ya si odiọn wẹ, hẹn, a miẹn odiọn wẹ, nọ, esọrọ, nọ fiamẹ. The only day part of this village, I ke khian mu mwẹ yi. Fa o. Fa. Ekhue dẹdẹ mu papa. I wa de Ring Road, I wa do de Igwe. Ẹhẹn. Ẹ ke vbene obọ ghan sẹ rriọ gbe dọn yan, ma miẹn yan. Baba, I ma ya yi wẹ China okede na. Wa yo. I mẹ 419, I mẹ, baba, u te ẹmwata, u te ẹmwata. Don, let me quote him. Vbene wa, as you dey hustle, ite misuse, ya khama ọjọ, fi tọ mẹ, wa dey for the village. Ya, igho na ya fian nẹ. Eke ni a mu igho na wa ye ni boy. Understand? Ọni rre ma wẹ oghe wa ta. Oghe wa ta, baba, emwi ne u na. Mẹ China ne uwẹ yo. Wa wo ya rọjọ rre, that's all. Dọdọ nọ ni hin. Unu park kpa ya rọjọ rre. Dọdọ nọ ni hin na. Unu fi rọ fugbe. Iwinna ọdọ a ta na. Iye mwẹ. Erha mwẹ na. Ọ ma. Ighe wẹ. Wẹ rhie evbare mẹ, nene evbare ma ye ga. Ide. Iza. Ẹhẹn. Aye. U ma rẹn Francisco. Ọre, ọ ke China rre. Francisco. Francisco. Ọni evbare ne imẹ wẹ ne imẹ rhie gie mẹ. Ide, Francisco, ije uwẹ khama mẹ wẹ ma Francisco wẹ Erosa vbiẹ. Erosa vbiẹ. Ẹhẹn. Erosa vbiẹ ke China. Ọ ke China rre ọdafẹn mwẹ ghẹ, u gha miẹn vbene ọmwa mose. Ọ gele mose. Ọ ghi wa vbe guan vbene a ghe emwa ni ke China rre, vbene China ya guan. Okay, ọ khama uwẹ wẹ irẹn ke China rre, u na wa yayi. Ọ tama mwẹ abi ta ru mwẹ sẹ ọre. Uwẹ lele la moto ne ọ mu ẹre ke China rre. Ọna wa problem wẹ. Ọmwa ghọghọ, uwẹ ghọghọ. Ọ zẹ u na ye je emwi nana. Wa yọ ni khae. For once, vbe a appreciate emwa ne Osanobua vbe ru na, vbe gu iran ghọghọ. Ne Osanobua vbe le evba vbe wọ wẹ nuẹn. Wọ, ne uwẹ na wa ya sẹ ẹwu sa agbada. Wọ ka mu a rrie nene China. Wẹ a de nene China ọjọ a. Wẹ ke nọ kiri. Iye ghi wa guan vbe na ghe China. Wẹ a miẹn vbene ọ ta, vbene ọ ya guan i tunes. Uwa ya rẹn wẹ tọ, China ọ gele kere. Madam Tunes, ọ ma je Tunes, irẹn mwẹ ne u ta ya re. Ọmwa nọ, ide ne a rrie vbe rre. Osanobua. Anahin. Anahin. Hey, Francisco! Eba! Dọmọ sa. Digwe, digwe, dọmọ, bọkhian. Bọkhian. Ne ma kpaegbe. Ọ ne ma kpaegbe. Chichọn, chichọn. Epa, dọmọ, bọkhian. Ọ ne kpaegbe. Chichọn, chichọn. Dọmọ sa. Dọmọ, bọkhian. Dọmọ. O, imẹ nọ. Ẹdugie ni. Ẹdugie ni. Wa khe gbegbe o. Ne kherhe, mi ọmọ se. Ene wa ye zẹ, ai, se na, ọ lọ wa ke ti ya zẹ. Wa vbe ye. Ọni vbe khian. Wa khe. Ovbi arere ye China. Ọ yo, ọ yo. Ọ gua yin, ọ yo ni. Ma ta. Ọ yo, ọ yo, ọ yo. Francisco. Epa, igho wa na hin. Igho nọ, igho China nọ. Igho China. Ẹ wa nọ. Ma ta. Wa ghe kherhe na. Iye wo ni aya wa, ni wa ya wo na, ma de, because a fian ọkpa. A na fian ọkpa, wa ghe kherhe na fian ọkpa. Igho rẹ ni kherhe agbọn. Ẹvbo na gua. Jesu. Ẹvbo na, ẹvbo na, ẹ mu igho na, wa ghe na kherhe na. Ọkpa kẹkan. Ọkpa kẹkan na. Ẹvbo na da yi vbe. Ẹvbo na da na, ẹ o rhie mọ ni dẹ o. Ẹ ma ta. Ẹ ghẹ vberriọ kherhe. I na fian ọkpa, I na fian ọkpa. Ẹvbo na rrọọ. Just wẹ, imẹ oke ne a wa bọ nọ, ẹgbẹ nọ, ke nọ ta wa, so ya fian ke ne a mu igho na yi, imẹ wa ro na. Ẹ na kpa, ni bu ro wa o. Oye ro wa. Ai, she, mẹ chẹ nẹ ma. O, wẹ ze gbe ẹghẹ rrọọ. Wẹ ẹghẹ ya khian fian gu wa vbe, I gualọ ke ne a wa bọ. Igho ya wa fian, igho ya wa mu ye evba. Ọ wa vuọn. A ya zọ, a ya zọ, a ya zọ. Francisco. Yo no, e fa la ro. Epa vbe igho. Ni gere na, na wẹ nọ ro wa. Eh? O bu ro wa. Epa. Ẹ ro wa o, imẹ rre na. Gie a ye te epa da kẹ wẹ ebo rre. China. Francisco. Dọmọ sa. Chọchọ. Dọmọ. Ọni wa khian zẹkpẹ. Ọni wa khian zẹkpẹ. Chọchọ. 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 Francisco. Chọchọ. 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 Dọmọ, epa ma do tuọ vbe owa. Ya rre ma do tuọ. Ọwọ kpa ka wa fian wa ẹmu ẹvbo na mu. Jesu. Iran na mwẹ ẹvbo. Wẹ ne ọ sunu Edugie ma yo. A yo wa ẹre. Ọni wẹ ta kherhe kherhe. A gha yo wa ẹre. Iye mwẹ. Te ima na mwẹ ẹvbo. Ọ mwẹ ẹvbo. Chicho. Chicho. Iya ma samas. Cisco, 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 Cisco. Iya ma samas. Iye o. Long time. Chichon, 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 chichon. Oye. Epa, dọmọ. Dọmọ sa. Dọmọ. Kọ. Na si owẹ nẹghẹ ne iran tie Amama. Amalawa. Amalawa. Ye ye o. Ye ye o. Ye ma wa ku yọ. Epa, dọmọ o. Igho wa mu obọ na. Ighe chana, ighe chana nọ. Amata. Ena kue kpọlọ. Ẹghẹ vberriọ, ekemẹ iran bọ ne a mu ye wa ro na. Ẹvbo na. A wa fian ọkpa ro nian. Mẹ bọjọ wẹ mẹ ro na, bọjọ wẹ fi to mẹ, I wa bọ, I wa isulẹ bọ, so, I wa fian nẹ. A wa ho, a khian kevbe ya zọ. Wẹ na. Ẹ gbẹdẹ ghe tian. Mẹ a fi igho na, na fi igho na. Owa gua, a khian wa bẹ kene owa, by 100 by 150 by 100. A wa bọ, a wa bọ, a wa fian nẹ, a wa ho la wẹ, a ho na ya zọ. Nu, wẹ ne gere, wẹ ya wa ghẹ. Ijo. Wa fi yẹ. Amata. Eni ya ọfọ. Ẹ o, ẹ gbe. Iran ke ne wa ghe emwa nian, iran ke ne wa ghe. Amẹ ne iran mu okuo rre. Okuo iran ma. Emwi ọkpa nọ I kẹ vbọ wẹ, Okpia gha mwẹ igho. Enene ẹmwẹ okhuo. Uyi gue ẹre. Ẹmwata ni. Emwi ọkpa rọ ne uwa ru ne iran vbe ẹvbo na, na rhie uyi wẹ nuẹn. Erha vbe ye ne okhuo nọ mwẹ igho ne ẹmwẹ ọdọ, ẹmwẹ oyi. Ẹmwata ni. Emwi ne ọ sẹ na ta ẹmwẹ na. Iyo, ne a ma la owa, ne ọ do a guẹ. Wẹ kuẹrriọ evba sin nian. Ee, mẹ mu bọ wẹ evba Nigeria wẹ nọ ye, wa ru ẹ. A ma la owa gualọ. Kakabọ. Ne ọ do tota ne ọ le evbare nuẹn. Kakabọ iya. Ne ọ le evbare nuẹn. Ẹ, wẹ si, wẹ si, wa la ro. Adọmọ. Ee, ọ le evbare nuẹn. Uyo. Adọmọ sa. Ẹ ka wu ọmọ wọ, wẹ ni, wẹ ni ma wo sẹ evbare, ma wo. Wa ta vberriọ. Wa la ro. Adọmọ. So, wa gualọ evba vberriọ. Kakabọ. Ma la owa. Emwi ya gba mẹ. I wa vbe zọ sẹ. Wẹ wa tota kẹ. Emwi ne ọ sunu. Ye wẹ a rrie owa, mẹ a gbe sẹ okie a okie nẹ, ne imẹ gu a wẹ emwi wẹ a ru. Kia ni kpọlọ gbe, ẹ ta yi fi emu gbọn hẹn. Ọ̀rẹ́, anyway, sẹ wa ka decide ẹnẹ. A vbe decide ẹnẹ ba. Wa wẹ vbe khian sẹ owa. Ọmọ, ọma, wẹ a ru owa. Ọma vbe nu ta ẹ. Francisco. Mẹ kọ agbe ye wẹ. Wa fian. Ẹ wo no ma rrie gu ẹ. Ẹ a fian, ọ su egbe. Wẹ nu gbe a wa bẹti. Ọma, gala wa. Ẹ o, mẹ ru wa mọ, ẹ wọre. Ota nẹ wẹ a de mọ. Ẹ o, ẹ wọre mẹ rre mwa. Francisco. My dear. You to me over there. Go wa. First time you see me? Yes. Oh, Chakuchon, Chakuchon, my dear. Uyo. Iya, ye, what you wear? Eni ma Iyore. Iyo. Kuyo, my dear. Francisco. Okay. Usun igho ni mwẹ nọ. Ẹ, tamata. Usun igho, igho ni 10 naira nọ. Imẹ ti rhie obọ kẹn. Uwe mwẹ ti. Ni wa rhie obọ kẹn, ni wa rhie obọ kẹn. Uwe mwẹ ti rhie, anyway, sha. Wa rhie obọ kẹn, rhie obọ kẹn. Ijo. I rhie obọ kẹn ghe China. Wo ne wa ye yan? Ọga nọ bọbọ. Ni lele egbe ẹre wa na ya. China ko do ghe wẹ na China. Iran ko do ghe mẹ. Ko do ghe wẹ nian. Wẹ kere na, igho na wa fian, igho na gua. Okay. Ina fi igho na, ẹvbo na, igho, ke ya mu igho na, ẹmẹ tọ imẹ bọ na nian, ke ya fian nẹ. Ekere, ekere, ọrọ na ro wa nian. Na. Vbene wa ta na? Kakabọ. Ijo. Ne kere ma die. Yo ra ti wẹ ma. Mo Iyore. Yes, no wahala. Mama. Wa ya mi gbe na. Vbene a ya miẹn egbe hẹ. Problem ẹrọ, anytime, anytime, any day. Oyo, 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 wa sha, wa sha. Ẹsẹ yọ mẹ, ẹsẹ yọ mẹ. Chichọn, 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 chichọn. Okay, chichọn. Chichọn, ma, okay, ma, okay, worry. Okay. Ma, try do me, man. Problem ẹrọ, problem ẹrọ, problem ẹrọ. Okay, okay, don't worry. Yare, duo ni mẹ lele uwẹ aro wa ban, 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 I wa lele uwẹ. O wa te mo lele, but mi bọrọ, ya mi ọdiọn wẹ. Ọmọ tọ nọ wẹ do dẹ. More than about 100 by 100, ya wa ghe. Ọna kpẹkẹ mẹ, ọna kpẹkẹ mẹ ya do ẹsẹ. Hello. Your fellow faceless. Yeah, you were open. Faceless. Epa vbe na Edugie. Una mi ma vbe je mẹ vbe dẹrẹ. Oh, that's good. When I open me, I saw different faceless face. So, no boy, so you might, well, no? My dear Koyo. Yere wa, you wanna, okay, yeah. Chichon? Chichon. I know you call. Oh, yeah, Koyo, yo. I no trouble. Ẹ o, iya. Koyo. Iye wọn gie mwẹ rre. What high? Ọ wẹ ne I do nọ wẹ, wẹ de vbe unu ẹ, mẹ miẹn eke na lẹ mwẹ ne I mu a dee. Iyuẹ a lẹ vbe gu mwẹ. Ya better me not your mother. Iyuẹ sẹ ne a zuma. Yo, wa, wẹ, ọ, wẹ ni de vbe ni. Wa mẹ 10 naira sia. Ii, ọni kpa vbọ, ẹrọ. Ẹrọ. Kọ vbe kpe ni vbe rhie ẹsẹ kere, so, you need to buy China. Ma, wẹ ye, uwa mwẹ. Ma mwẹ local rice, Nigeria foreign vbe rrọọ. Local shame, local chichon, chichon, local. No, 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 no. Well, Izẹgun, sha, Izẹgun, Nigeria foreign rice. Anyway, ma. Wẹ Izẹgun, ya like. Ọ ghe so abi, ọ ghe vegetable? Vegetable, keke, de ba ẹyin wi. Wẹ ye alẹ. Okay. Ẹ ghi kẹn aro, wẹ ma na ke China rre, ma na ke kẹn wa rre evba ni, ọ wa khan mwẹ. 3 days ni de gbe rre evba. Injection rre mwẹ egbe na. Ya tama, a wa carpet ye uko ni, ọ ke suẹn lele ẹre. La ghi kẹ arọ. Wi wa nọ wa ma fọ ya lẹ mẹ mọ. Ẹ wọrẹ, ya yi uwa rẹ de a rre mọ. Francisco, Francisco. Igho rọ. Mẹ ma fi igho nia. Mẹ ma fi igho nia. Ẹ wọrẹ ya. Ka mi ju ẹvbo na pẹ wẹ rre mọ. Ide ni a khian ni ya tama. All right. Dọmọ sa. Francisco! Ẹdugie, Ẹdugie. Igho wa shẹ ni. A fi ẹyọ fẹn fẹn aka. All right. Ẹdugie. Kevbe evba ye wọkọ. Unu gbogbo ete vbe a gbe. Emwi ya ye na. Chichọn, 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 chichọn. Chiwa, chiwa, chiwa. Chiwa, chu, chichọn. Chichọn. Eh, Francisco. Dọmọ. Chọn, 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 chọn. Chọn, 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 chọn. Chọn, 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 chọn. Chọn, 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 chọn. Chọn, chọn. Wa ku Minister of China, igu, ẹ ma wẹ gba agbọn vbe la. Minister. Minister of China. The China wo dọ ni ọnii je. Wẹ bọ yi ma, wẹ gba wa agbọn agbọn. So, ọ mẹ vbe so, wẹ nọ rre gun, wẹ nọ rre odọ ni. Wẹ nọ rre gun ẹgiẹgiẹ. So, ke ẹghẹ ne ọ khian rrie gun, ọ khama ẹbọ na wẹ ya khuọ khian ya sobọ. Ba ne ka vbe rre owa. Ete egbe. Epa. Obọ mwẹ ya o. Francisco. Iran miss mwẹ, ẹvbo mẹ de gbe a de sẹ, iran miss mwẹ sef. Ẹ o, ne a ta sẹ wẹ nẹ. Wẹ ghi ye billionaire. Ẹ o. Wẹ ghi ye trillionaire, mẹ ma na ghẹ iti wẹ vbọ. Uche ya kugbe mortal billion. Mortal. Mortal billion. Mortal billion. Mortal billion. Yeah. Hey, billion. Yeah, ọyọn trillion. Dọmọ. Ehe, wa kha ẹ. Dọmọ sa ẹ. Ẹ o. Dọmọ sa mare. Wa re. Ẹ, a ta ki ona vberriọ. Ẹ to ta kẹ. Oh, ẹ ta kẹ vberriọ. Ọ ma wa. De tene ba una be ba wa mu ye gha. Iye, ya ba ye ya gbe. Ẹ ba ye ya gbe. Ẹ o, ikpe. Ẹ ma tota iwẹ yẹn mu ma ye gha. A ta ki iye, iwẹ iye re bọbọ nia. Akpọn Osanobua ọmọ kẹ mwẹ ya tota. Iye. Epa, dọmọ. Ẹ o, ye le ra egun. That's good of you, betterment of you. My dear. Dọmọ sa. Oh. Ọ wa rhie rhie. Ẹ wa ta. Ọ wa gba wọn. Epa, wẹ ma kpe rhie gbọ na vbe webo sẹ. Ẹ ma rhe nẹ, ọ gbe ni vbe rhie ra Nigeria. Dọmọ sa. Dọmọ. Epa, mẹ khian sẹ enidia. Dugie, wẹ tota. Ọ wa rhie ra ne u khian ya fẹ. Okhin nuẹn ni ọ wa vbe de ye okhian, okhian ya. Wa wẹ ne ọ do vba mwẹ vbe owa ma. Epa, dọmọ. Chọọchi. Dọmọ sa. Chọọchi. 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 Iwẹ khian mi a vbe ba. Ẹhẹ, vbe. Wẹ, asi China ma. A khian rhie evbare. Ọ wa bẹghe mwẹ unu. Sẹ na mẹ, a miẹn akọn ne ya rhie emwi. A bẹghe mẹ, vbene iran rhie zẹ, unu vbe do a bẹghe ya. Unu ni vbe China, ọ wu mẹ rhie evbare, ọ ma bẹghe ima akọn. Na my problem. Ẹhun ne uwa rhie evbare na na, a bẹghe akọn. No. A wa ẹre. A wa wa ẹre, so wẹ lele ivbi arua mọ, a later to the egbe a dee. Mọ. Te wọn fi gbọn akanwọn ne mẹ ke na vbe fi. Wẹ, ma rhie evbare nia. Wẹ lele egbe a dee mọ. Wa tọ. Ya khin te egbe vbe a dee. Chichọ. Francisco. Chọọchi. Ize na idi eni. Epa, ya te egbe a dee. Ya te egbe a dee, worry. Kere a mu egbe khẹ wẹ. Ah! Iye, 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 asa gba mwẹ. Baba. U baba. Baba. Wa be baba. Iran levba ẹre, iran viọ rre, wa to ghe ma iran. Wa to ghe ma iran, baba. Na mwẹ ma hua, na mwẹ ma hua. Ao, nene igho ne uwẹ viọ ke China rre, a i fian. Ẹ, ma fi, ọ vbe sẹ khian fi ma viọ rre, ẹ ma rre. Iran sa nọ fian yan ma rre. Iran kpa rre Nigeria na. Fian ke ni a mu ẹvbo igue na, ma bọ. Wa to ghe ma iran, baba, ẹdẹ ne iran muẹn. Iran i gbuẹ dẹdẹrriọ. Iran i zẹ gbuẹ. Oh. Ya kha mẹ a wi fake. Ẹ, so wẹ, 419. 419. Ah, imẹ de China nu yo. Wẹ ko ama wẹ China. Wẹ like odẹ a? Tama mwẹ, wẹ like odẹ. China. Baba, wa balẹ vbe ye ko, wa balẹ ye ko. Wa vbe wọn, wa bi yu awa gbọ. Akpakpa. Iye mwẹ. Obọ mwẹ ya ru. Lare. Lare. Iyore. Eke ne a wa na du iko, ẹre ọkhọkhọ na ya mu ya. Dọghe nọ hin vbọ, I ma understand. Ma understand. Okpia ne ọ khian rhie ovbi imẹ ye owa zẹ vba mwẹ. Ọ ke kherhe, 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 ọ ke lẹghẹlẹghẹ ne ọ do mu igho ye ọhun. Ẹ uwa ya ye owa, ẹ ya fufu egbe uwa. Do okpia nọ hin rhunmwuda iran bun, de ne u guan kan vbọ? Iran bun. Erha ọ wẹ iran bun, ọ rẹrẹ. Epa Cisco ne ọ ke China rẹ ikha. Ẹ ikha. Dọmwa ne uwẹ gie. Pa Cisco. Ne ọ ke China rẹ ikha. Ne ọ khian rhie ovbi imẹ ye owa zẹ vba mwẹ. Ẹ uwẹ, wẹ ye owa ẹghẹyẹghẹ ya. Ne ẹ vbe miẹn ẹghẹ evba ni wa vbe ke dee na. Mudia nọ ni wẹ tie ima ba. Ọni ma sẹ ne a tie wẹ ba, Iyore. Madam Mudia, u ma dẹdẹ mwẹ emwi ne uwa wa ru, u na wa kpaegbe, uwẹ rhunmwuda ẹmwẹ Pa Cisco wẹ tie ima ba, ẹ i yan ọkpa ma eva nọ. Wẹ vbe yo. Unu wẹ, I vbe yo. Wẹ vbe yo. I yo, madam. Mudia, Pa Cisco ne u force ovbi uwẹ na, ọ wẹ guan kan na. Irẹn tobọ ẹre rhie owa eveva bu imẹ a dede gu imẹ guan. Mẹ force egbe mwẹ nẹ, vbene u force ovbi uwẹ nẹ. Uwa ghi mẹ na, mẹ khọma ne ọ force egbe mwẹ ne okpia. Iyore. Vbọ hin? Iyore. Iyore ọkpa ti ma. I gha werriegbe ye emwi uwa vbe evba ni. De ne u ru? I na werriegbe, de ne u werriegbe ye evba ni. Madam, de emwi ne u ru? U miẹn mwẹ ọkpa ru. Ugbisan. Ugbisan. Eva. Gi ma wa khian, eva, eva, eva ma rrie. Ugbe eva ma ru, eva ma ru, eva ma ru. Wa khian ru. Wa khian ru. Ye, ẹkpa ọghe Amadiọn ọghe ọdafẹn mwẹ, ọ ya vbe ya bu uwa dee na. Emwi I khian ẹre na nian. Ọghe nọ hin. Ọghe vbene ima ka vbe ta na, uwẹ ni. Ẹgbẹ. Ah, Amadiọn, ọ na ma sa gbe avbe fian ẹre a? Gbe wa wẹ mẹ tẹn. Okay, vbe imẹ ya mu ẹre unu tama ẹre wẹ I ghi kun, ma vbe ma gbe, ma ma gba van. Ọ i mwẹ mu ẹgbe. Wa ghe mẹ, ne wa sẹ na. Mẹ ma mu ẹre gu mẹ vẹ, ọ ma na vbe bọ sẹ kha mẹ. Avbe Amadiọn ni mẹ sẹtin gu guan wẹ tie ẹre gu mẹ. I mwẹ ikọbọ, I mu ekpinu ne u ya ruẹn ra. Ọ mu mwẹ dia obọ, ọ mu mwẹ kpaegbe. I mwẹ ishishi. Amadiọn ma miẹn ighẹ Nigeria si koko, ọ ma wẹ ighẹ ẹvbo ebo. La wa wẹ tie ẹre gu ni khama ẹre wẹ, ughu kun, ughu kun, ẹ i force. A te wa mu igbiza ma mu akha ne ọ winna, ẹ rhie ebe gie ọmwa. Iye, ọ, ivbi a tama ẹre, avbe ẹgbọ ẹre vbe te, iye vbe te wẹ, mẹ wẹ mẹ ghi rọnmwẹ ẹvbo, ma vbe ma gui. Ọ do wẹ iyọ, iyọ i miẹn okhuo. Ẹ ma, ọ wa ma, ke a tama ẹkpo ẹre. Wẹ ne ẹgbẹ ne iran dee, ne iran do gbe ẹro. Ẹgbẹ ne igbẹ ne iran dee, ne iran do gbe ẹgbẹ Amadi. Amadi vbe mwẹ ra? Ẹmwẹ na emwi ọma wa ma Amadi ra? I ma Amadi gho ra? Unu gbelu wẹ vbe Amadi wọn. Tie gu ẹ. Ẹ wa gbe ogun kẹ na kọn vbe otọ. Tie mẹ. Tie nene ẹgbẹ rẹ ye ẹgbẹ o. Iran rre kpatakpata. A wẹ wa return bride price igho na mu ye uhunmwu, na return ẹ. Emwi kẹkan ni khin nian. Ọni sẹ Pa Cisco obọ yan. Pa Cisco, ebe ọkpa ne ọ khin ru, ọni ọmọ ọkpa si yọ ọmwa. Ebe ne ọkpa ẹkan, a gba fian ọkpa ẹkan. A ya sa nian. Wan. Emwi ma rre, a na kha ghe a miẹn ukha wọn, a miẹn emwi ne gia ta. Pa Cisco rre evba. Ọni uduelele ogitu ne ọ zọ vbe rrie. Uduelele nọ, Cisco. Uduelele ogitu ne ọ zọ vbe rrie, uduelele ogitu ne ọ zọ vbe rrie. Uduelele omiẹn ni, uduelele, uduelele. Ya, ya tie ẹguẹ, ya tie. Mẹ vbe wa wẹ na ju mẹ yi. Ni mẹ vbe a khu, ni mẹ vbe a khu ẹvbo uwu igho. Ya khama ẹ. Ọkpẹn ga ẹre otọ. Ya, ke na kpa idegbe mu avu ne. Usi. Ẹ, no, u keke u sẹ na. Ẹ ki a mu ẹba, a mu ẹba ba ma no dẹ. Ivbi ọdọ. Cisco. Iye ogie na tie mwẹ. Ogie na tie wẹ. I na wẹ I sẹtin lele uwẹ ya wẹ okhiẹ. Na je na, uwẹ ma ga sẹ owa isunmwu. Iye vbe ma, I wẹ emwi dan. U ma mwẹ emwi ne u wẹ ne I khama ruẹ wẹ, ovbi mwẹ a ma la owa, I rhie la owa o, ẹ ghi yọnmwẹ. Iya baba na. Iye mama gba gu mama gba van nian. Owa ọdọ nọ gele khan, wa vbe gbe ake kpa vbọ rria. Edu ọ da ẹmwẹ owa ọdọ khian. Owa ọdọ a khan wẹ gbe ake kpa vba rre, u kpa nian. A vbe gie mwẹ ọkpa o. Malawa, you no dey talk. I no understand. Vbe ọ ta ni mẹ ta na e? Dọghe igho ne u mu yọ uhunmwu nọ. Wa tama mwẹ, ọbọkpa do ya fi, ma do rhie fi ya fi ẹgbe uwa. Vbene a khuẹn emwi yi. A, la wo wo, I sẹtin le khue, ne I gha wẹ okhiẹ. Emwi ima, ọmwa ta. I sẹtin a rre agbọn ne ovbi a susẹ. Egbe usẹ wẹ ma nẹ. Ne u die owa wẹ ya lahọ. Iye sokpan I ya nian, a dọ mwẹ emwi ne u kode kode khama mwẹ, I gha rinmwian. U ma mwẹ emwi ne u ru, u ma mwẹ emwi ọkpa ne u ru, lahọ, die owa wẹ ya, ọ i mwẹ ghi rẹn mwẹ wọn. Rhunmwuda ne I wa ya rẹn wọn, I mwẹ wẹ kọpa, I mwẹ wẹ kpini. A wa kun ughe mẹ sikpẹn wẹ, I mwẹ wẹ gọ a. Emwi ne ọ bọ mwẹ gbe, ọ ru mwẹ hẹ. Ẹkun na, te ọ khia mwẹ. Ne I ya si gọ vbe ogo, ne I ya de sue. Ẹkun khia mwẹ. Malawa. Kome, where you dey? Oko, wọ kiji. U miẹn emwi ne u rhie ya ore a? Te uwẹ rhie ẹbọ ya ore a? Wa ghe emwi ọkpa ko. Wa uwẹ wẹ de ghe ovbi mẹ zuọ, mẹ zuọ. Ẹ o, I gbe tama wẹ, ẹgbẹ gha bibi, ẹgbẹ ọre bibi. Ẹgbẹ gha bibi, ẹgbẹ ọre bibi. Wẹ bibi emwi ma wa ta. Emwi ma wa ta. Akhian, akhian ne a rre owu sẹ wẹ. A rre owu sẹ wẹ. Wẹ na ye yi. Uga e. Sogolo. Wa o wa. Uhunmwu ẹ. Ọ ye na vbe CD machine, CD gbo nini, machine a fi ẹghẹ ne CD. CD. Ivbi gbo fini. Go iye kẹ ni ọ wa go e ma mi. Ẹrẹ rẹ ma gu ẹwẹn na, uhunmwu ọzuọ, uwẹ miẹn ọzuọ dẹ. U ma miẹn uhunmwu ọzuọ. Ẹ wọ wo khan o. Ma miẹn ovbi okhuo yi nọ rre evba. Ne ọzuọ do wa wẹ gu uhunmwu ẹ. Ọzuọ iran ẹmwẹ uhunmwu na. Ọ wa ya gba uhunmwu na mu nọ. I ma, oghian mwẹ na wa de fi ẹtin. Ọna ma ma ni iye nọ ma biẹ ọmwa. Ye uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, deghẹ uwẹ ighẹ ye bẹghe ke. Iran wa tẹ vbe igho, ọ do gha rre evba ghẹ China man. Udu elele, ọbọkpa ya rhie nian. Ebe ni ọ wa fi ọ wa gha wa. Igie kua. Ọ i mwẹ isusẹ gbe. Isusẹ gbe. I wẹ ghi uyunmwu ọkpa. I na ye ugbo na fu guy. I guy sọ na mọ ye ototọ erhan. Izẹ si, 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 sa. I na wẹ uyunmwu kankankan. I na ni wa ye ẹtin ya wa. Imẹ. I ghi de sue. Ẹmwẹ ọkpa ne ọ fẹ mwẹ bra. Ije mwẹ, ije mwẹ. Ebi guy ya na sua ho mọ fọ. Ai. Na sua ho. I ta so wa. Mata. Akena. Ọkẹ amẹ ne ya rhie ẹsẹ otọ. Jacob. So awa. I na vbe do ọmọ ọdọ, I ma te vbe ma. Deghẹ ne I ya rhie ije mwẹ yu sẹ rre. Ma gua, I ma de gua. Wẹ na khian, ya viọ emwi wẹ ke odọ rre. Ayẹn ni. Wẹ e ya kẹkẹ odọ e pa Cisco, ọ vbe test ọ ka dẹ. China man. Deghẹ ne I ya viọ emwi usẹ. Udu elele. Wẹ, eva e China wẹ khian gha ye na. Javi zẹ ni ne mi nọ, mi nọ. Wa ta na ji. Mẹ, I wa mu sẹ gọ. Ẹdugie. Ee, wia e. Ẹ ọkpẹ mi a suẹn vberriọ. Uwẹ wa gua ku vberriọ. Ee, ya rhie mu China. Ya rhie mu China. Ẹ wa hia, akọni ma die. A miẹn egbe yan. I ma fi igho nia, Ẹdugie. Mẹ a fi igho nia, ẹko khian vun wẹ vbe iye ẹ. Ko mi kene wẹ mi nẹ, mi kene ghe. Wẹ rere wẹ nu. Mudia, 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 igho na. Wẹ na sunu. Wa ye obọ kan, wa ye obọ kan. Ye obọ kan. O, wa ye. Francisco, egbe wa ho. Erriọ ye nia, erriọ China, erriọ ye zẹ. A ma he fian wẹ egbe kan wa khu wẹ, a he fian nia mu ye obọ. Afẹn ye fian nia. Oh, yere te, wẹ a dẹ nia fian. O, vbene wẹ ghe na, vbene wa ghe na, China wa ghe mwẹ odọ zẹ. Francisco. Ai, iye ko kpo obọ wan. O nọ, bẹghe nia. So, okay, de ya fi igho. Ẹyi ọna, I mu ye ekpisa. Mu aro vbe. Hey, Francisco, I trust you. Wẹ sha, you know it, you. Oh. Afẹn ma, ni bu jimi ade wa. Mu ni o me. Oh, Ẹdugie. Ẹ ma wo kini aga e. Ẹ ma. Ẹ ma, wa, ẹ ma, Francisco. Oje. Wẹ ka mọ, wẹ ka mọ. Oje. Ighe China, ọna mu ibọ wẹ dai. Ina jẹ na vbe mu yan. Ẹ o. A fi rhobọ ban na kpa. Imẹ. Ighe China, ọna mu. Je. Hey. Ọna wa mu ọna ibọ kan. Iwe te ya wegbe. Dugie. Ọ na rhie ma wẹ, Epa Cisco na like you, ọ wa love you. Wẹ miẹn emwi ne ọ ya tian mwẹ. De nana mẹ ghi vba ni rre China ya gha bẹghe ima. Iko ni ọ sẹ ayọn mwẹ obọ. Ẹo! A te na ta nọ wẹ ne I de gbe a de vbe ota ni. Eye o! Eye o! A i ye vbe ọghẹ na. Mẹ a khian viẹ vbe na nọ. Uwẹ ne ọ wa wẹ. Ọ i mu obọ godo. Uwẹ ne ọ wa. Uwa kpa nian. Wa rrie ọghe Amalawa zẹ. Jogbe. Wa i sẹ evba. Khama Amalawa wẹ, wa vbọ e, wa ghi re egbe. A sẹ egbe vbọ. Khama a sẹ egbe vbọ. Wẹ ighe China, uyobọ wẹ eva na ọ ya kan. Je, iwe ya gha khin, obọ mwẹ eva na, igue ya sẹ vbe muda iwe. Ẹ suẹ obọ. Ghe suẹ obọ. Nọ mẹ ke na mu mẹ ye. Awa. Vbene wa bobọ rre na. Je, ighe China. Ighe China. Hey! A sẹ egbe vbọ je. Oyi mẹ ye obọ kan ighe China. Akhian mi mẹ. Wa sẹ evba ghẹ ye obọ kan. Emwi rhọkpa wẹ ghẹ ghi dede vbe ọghẹ na. Uwu khuẹ vbe ọghẹ na. Je, ọkpa na ighe China ya mu. Ẹyan nọ ye obọ mu erhan. Ideghe China. China. Hey! Alugharọ. Ẹ ọ pia, ẹ ọ pia mu. Ighe China. Ọ vbe mẹ go China money. Nọ kpọlọ sẹ vbe uwẹ ye obọ, ọ wẹ mi. Wa gha ye. Wa gha ye, wa gha ye, wa ye obọ kan. Ọ ye biaga biaga, ọ ye biaga biaga. Ọ ye ye na gbọna. Ọ ye obọ kan ighe China. Kai! Cisco. Ee, orhuan mwẹ ne khẹsi. Ya họn. Wẹ na họn. Ẹgbẹ gha ẹmwata. Rhunmwuda a i khama na gu diyan ghoghogho rrie. Guẹn guan. Pa Cisco. Eh? Avbe khama na gba ju ma ghe ọkọn ya. No, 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 chi, cho, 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 chi. Rhunmwuda mẹ ọ sẹ vbe wẹ, iye du gele gbe ma khọkhọ vbe ghẹ, vbe rhia lẹga vbe ẹre. Amen. No, I da rre na, China ma. Wa yi mẹ ye. Mẹ ma, a ye du gele, mẹ ma kue de, mẹ ma ye du gele ma wẹ. Gie wa ye rriọ, a ye du gele gbe ma khọ. Ọ ma gbọn ni. Abeg. Ovbi mẹ na, egbe ne I khuẹ nọ. Imi o. A ma tugbe ra, imi o. Eji mi. Ko imẹ ma ma ẹ. Ti imẹ gele wa ṣẹdẹ wa khọ wẹ. Ẹ wa ta. Ije, wẹ ghe ọmọ ni nia. Mẹ i focus ni. Ọmọ ne ye egbe ne I khuẹ. Ọrọ egbe, ọrọ egbe, ọrọ egbe, ọrọ egbe. Ọmọ ọkpa pàtàkì ne ọ sọ mu yi. Egbe bọlọ sọ na mi toto. Ọkọ mẹ. Ya ba mẹ, ma de ki, ma ke no ki. Ai, Iyadugie, Iyadugie, mama wo vbiẹ. Ẹ ma ni hia. Ẹ ma gbọn ni. Vbene vbe ya yi mwẹ sẹ vbe na, ọ na wa wa wa. Ẹ vbe yọ. Ayan mẹ ta vbe ne ọ sẹ ma wa. Sokpan, ọ wu wẹ, tọ ta ẹmwẹ mẹ. Yes. Ọ rhie wa khama emwi ne ọ sunu, ọ yi mẹ wa fẹko wa ka ẹre. Problem rọ, madam, wa ya rọ. Mẹ vbe ye evba sẹ, ya vbe, ọ vbe ye egbe vbe de yọ, egbe de yọ. Sọguọ, sọguọ nọ nia. Egbe de yọ, egbe de. A vbe sọ na, na vbe ya wo vbe nia. A ye di gue yi. A vbe mu enia. Ye mọ na wa, we need di gue ma mu mẹ ye. I'm after my own problem. Egbe guọ mẹ, egbe guọ mẹ, ọmọ egbe na tẹn gue. A vbe tọ nia. Igho, mo ni ba ye na, eh. I need about 10,000 naira. Just one or two problem, eh. Ma fi igho, wẹ rere de. Wẹ ma ye fi ni igho kẹ. Ma fi igho ni, is my main problem. Because ya wẹ ni fi ni, make mu igho ni yi. Ma ye be ke ya mu igho ni at all. Ọdún wẹ mi, a ghi khẹ ne ọmọ na ye fi ni otọ, ne uwẹ ne u be ne mu ni igho. Mẹ ma wọrọ ọdún wẹ at all, mẹ wọrọ, ke ya, wẹ ọdún wẹ ya mu igho nu ẹ. So, ma de mi 10K ye de, ma do amẹ re mẹ. 10,000 kaka. Do na gba 20K ye, ọ gha 10K nọ ban na, then wa rhie mẹ, then wa su wa gbẹn otọ wẹ 20K. Yeah. Ọ ni rhie ma wẹ, ya rhie 20 nuẹn, I gbẹn 40 yọ. 40, because mẹ ya khian mu igho nu wa, ya khian mu igho nu wa. O, wẹ gbe mwẹ to wa. Igho, mẹ vbe ya khian igho ya uyi. Ọ ya tie ọkpẹ to kpe. Ya khian igho ya uyi. Adufia ufi. Wan na tie adufia ufi nia. Wa ye 10,000 do ẹki wẹ mi 10,000, ọ ni adufia ufi. Wa ya gua yọ sọ ni ya mi rere. I wa rre meeting nọ. Irọ. 10,000 ọgba vbe 20 ye, gbogbo 40 otọ. Igbe 40 otọ. Anyone read me rere. Ọ ni times two. Ave, ye di. Iyadugie miẹn 5,000 de nu wẹ mọ. Ni rhie no, mẹ rhie rhie, ani tọbọ rhie rhie. Anyone, gie rre, ni wẹ rhie ya khin vbọ. Wa gie wẹ rre, gie wẹ rre. Ọ de, wa gie rre, ẹ i die wa rre na o. Ọma. Okay, okay, okay. So, wẹ si wa, wa miẹn wẹ emwa na ye. Iye, a wẹ na te ẹmwata ne uwa, ọna ọ ma work. Ebi mẹ wẹ rhunmwuda emwa ni ne ọ wẹ irẹn ke China rre, ọ wa gu miẹn mwẹ okhuo. Ma work vberriọ ni, ne okhuo ni mu igho yọ uhunmwu nẹ. Ha, iye, e no work o, e no work. E no work. Ọna wẹ China ma wẹ te fake. Ọma, fake ni mẹ wa like ẹ. I miẹn fake egbe ọkhọ mẹ, ọ ma sẹ. Ọ ma sẹ rhi. Iye. Ọ ma sẹ rhi. Emwi ne ọ ma work ni mẹ wa gualọ. Rhunmwuda music gha lele unu nọ mwẹ. Ai, music gha lele unu nọ mwẹ. Iye, e no work. Gu mwẹ vbe ẹvbo na miẹn yi, uwẹ zua. Ẹ, ọ ma mu wẹ, u na rhie owẹ ra ka, u na rhie ọghe iyuẹ lele. U na do afọ nọ mu iye mwẹ tota. Wọ wa e. Ẹ ma bọ wa wẹ yi. Wetin dey do you? Na me dey. Ọ wu ni wọ bi you a o. U mẹ nẹ a. Ọ emwi mu wẹ. Ọ emwi mu wẹ. Abi, okay, can you imagine? Poor man dey talk. Eh? Wẹ ne mẹ gho vbe aguan. Eh, ọ na gele wẹ na vbe fi ikpia ladian. Wẹ vbe stand, wẹ vbe stand still like a man. Uwu tu aguan. Wẹ ne mẹ wa na vbe kpo. De, esi finish ni ra. De ka imẹ nọ do na hara ruẹ. Wa mi je vbe fua. U mẹ mẹ egbe ma gele ọkọ. Come on, get out of here. You bastard, the fool. I won't let another day. But I'm here. Ukhuo ra wọriẹ. Guys, before anything, una wẹ egbe wa egbe ti ye. U mẹ mẹ a? I wa wọn. Ẹrọ tie wẹ yi yẹn. Ọwọ yẹn wa nọ na mama. Ẹ o, ẹrọ tie wẹ yi yẹn guọn vbe iza. Wo do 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 fọnọ. U mẹ mẹ a? Ẹ ni na gẹ wẹ nua. Get out of here, you, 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 you. Wẹ nọ sẹ ẹgbọn na gu ẹguan. Rhunmwuda, ẹ u kpa ya bọ rrie, ọ gha rrie oziya, ọ tobọ ma ya o. Na so. Wọn, ugbẹn vbe wọn, wọn na gbe isu, wọn na gbe ukpu, na ya gbe ukpẹ. Ẹ, wọn na gbe papa siga la nu ẹ. Je, ọ nẹ, ọ nẹ, ọ ma wọ. Okay, okay, ọ nẹ, ọ ma wọ. Ọ ma wọ. Na gbe papa siga la nu otu. Ẹ pa, ovbi udan, ovbi ogue, iju ẹ nẹ, ẹ nẹ, ẹgbẹ wẹ nẹ, iran na sia yu ọtọ. Ọni emwi ne u ru vbe ukhu. Wa gbe o. Sẹ wẹ sẹ ọmọ kẹmẹ ya biẹ ọkpa nẹ, wa khuo ra khuo rrie, ovbi udan. Ah, ẹ o, de emwi ne ọ si egbe ne ọ ye vberriọ ni rre na? I wẹ vbe ọ si egbe ne ọ ye vberriọ rre? Ah, Epa Risco. Chọ, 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 chọ. Epa Risco, vbe na khu emwi na yi? Chọ, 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 họ, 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 họ. Epa, vbe miẹn họn na? Una hi wọ hin? Ẹ o, de emwi ne ọ mu obọ wa kan wẹ ka iya Amalawa. Uma. Iya Amalawa. No, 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 no. Ma mi ma wẹ ọkpa yo. Wa wẹ gba ru ma, ru ma ọkpa. Iya Amalawa na do a lọghe mẹ vbe owa. What's she? Iye mwẹ, ebo wa miẹn emwi ne okhuo na ru mwẹ vbe owa. Iya Amalawa, what's she? Ẹ, ne kherhe ọ do a yanyan ma mwẹ. Ọ wẹ ne I ghẹ werriegbe la owa wẹ. Irun yan wa mwẹ mẹ a? Ọ wẹ ne I ghẹ miẹn mwẹ vbe emwa na. Is she you now fit? Ẹ mẹ na bu wẹ a dẹ na ni mẹ do nọ. U ma ne uwa wẹ gba ye ne Iya Amalawa na wẹ ne mẹ ghẹ ghi la emwa na. Ẹ wẹ ma gba, wẹ ma gba ye. For what? Ọ do mu wẹ ni ọkọkọ, ẹni sẹ, u dan nọ, sẹ. Ẹhẹn. Ẹgbẹ, ma support ẹ at all. Ọni rhie ma wa wẹ gba wọn ma ne uwa gba ye. At all, no, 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 no. Ẹ wa wẹ gba kuẹn. Chichọn, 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 ọkọkọ, mọ otọ. Chichọn. Mọ otọ, yeah. Ẹ sẹ mọ, ẹ gui. Epa wa ni vbene u te mu mwẹ sọsọsọ ni mẹ ya bẹghe uwẹ ban, ọ na vbe a rrie otọ kherhe kherhe. Ẹ, bọkan, bọkan, bọkan. Iyo bọkan. Bọkan, no, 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 Epa vbe a ya mu ẹ. Bọkan, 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 ugo nọ kun. Iye. Ugo nọ. Ah, epa. Ire ẹjẹ kpẹ gbogbo re. Iye. Ire, ya kpe fo re, ire, ire. Ire, ya kpẹ gbe, jẹna, ya kodo ghe bẹghe vbene. Wẹ ghi ya mẹ arẹ ghe, yọ. Iye, epa. Egbe ye rẹ. Egbe vbe wa ye ọkhọ. Ire jẹna, ire jẹna ye ni. Obọ na ikpẹ vbe ọghẹ na ye. Ẹ o. Iye, epa, wẹ sẹ. Wẹ nọ kha sun ẹ. Mẹ need another 20K obọ wẹ. 20,000. Obọ wẹ. Emwi agbọn ma ni khin. De wa isu wa gbọn to wẹ 40,000 naira. 40,000. Oe. Ya rhie rre. A vbe a khian a sa nuẹn. Ọma. Then ya sa nuẹn. Ọ ye gbe iwọ. Francisco. Then ya mu igho nu obọ. Ew. Wẹ sẹ baba. Then ya mu igho nuẹn. Wẹ sẹ. Wa rẹn wẹ Francisco wẹ miẹn. China man. China man. Wẹ sẹ baba. Ọma wẹ sẹ. Yo. Iran ta na wẹ Iya Amalawa, vbe ọ si ẹgbọn ni rre, iran ti di igho nu wẹ. Yo. Ọni iran sẹtin gu imẹ ti lẹ a. Yo. Mẹ vbe rhie igho obọ ni ma wẹ. Ọma. A ghi mẹ. Wẹ sẹ. Yo. Cisco. Ẹ rhe gbe, o ya sẹ ma fian rhe gbọ rre. Ọbọ dẹdẹ rhe gbọ rre, rhe gbọ. Ghẹ a zẹgiẹ rhie rre. Wẹ nọ sunu, ya rhie ne Ẹdugie ne ọ rhie rre. Better, better, better. Good woman. Ọma. Wa tọ. Ẹ jẹ kpẹgbe o. Yes, sir. Ẹ gui, ẹ gui mọ. Baba, baba, ihọn baba. Ihọn nẹ, ihọn nẹ kẹ. Yeah. Ena ikhuo na, emwa na gbogbo ẹn miẹn obọ. Fiẹ kpa ya wẹ. Na ghi ye na, uwẹ khian tight belt wẹ. U khian tight belt wẹ, rhunmwuda emwi ne ọ kan mwẹ Francisco. Vbe ẹvbo na na, ọ khian ghi vbialẹ ke ya ni vbe ẹvbo na nẹ. Avbe Iyore, avbe ni ke ya fe, ọghe Cisco ya ghi yo. Iran oni iran miẹn vbe ọdọ ni. Je obi iran gba ẹre. And ẹ khian gba ẹre ne iran. Obi iran gba ẹre, awa. Ọ ya vbe tie wẹ na vbe nẹ. Ne ọ ka mu igbinna, ọ ka mu ẹzọ. Ọ ka mu ẹzọ. Ta ẹse Betty wẹ. Vbene ọ wa ye na, u gha yọ Cisco vbe owiẹ. U yo vbe avan, u yo vbe ota, erha u khian wa ya ye ẹdẹdẹ. Ya yo vbe ota, ya de vbe owiẹ nọkpa. Inu gba ne ọ wẹ iran wa yo wa mu nẹ, vbene ọ wa viọ enu ẹ, vbene ọ wa mu la, vbene ọ wa mu la, ẹ kha egbe wọ wẹ. Wa mu nẹ, ne ọ ya ba ku wa sẹ owa, I ya mẹ rẹ hiẹ ẹre. I ya mẹ rẹ hiẹ ẹre, emwi mwẹ I gha hiẹ ẹre gbe orhiọyọyọ, ọ wẹ egbe ye ọkhọ, ẹdẹ agbo vbe khian. Ẹgbẹtẹ. Ẹgbẹ, emwi nọ wẹ o. Emwi nọ wẹ emwi mwẹ. Ẹ o, emwi nọ wẹ, mẹ a sẹ tobọ mwẹ wa ya mẹ rẹ rhilẹ, wa yo. Afianma rrọọ. Obọ uwẹ mẹ ọ nọ kukhun ne ọ ghi iran ya fẹfẹfẹ. Ne ọ ma miẹn nọ, ne ọ wẹ ivbe tẹtẹtẹ mẹ, ne ọ ye mwẹ na ghẹ ahian mwẹ ni, ne ọ wẹ iran Iyore, ne ọ fi ikebikebe khian ni, emwi dan ni wa khin vbọ, ne ya miẹn wẹ. Yo, obọ egbe ẹre, ẹ u je, ọ gha ni wa nu. Ya, Cisco na wẹ irẹn vbe rhie orhiọn ne irẹn vbe ru, je I mu papa. Mu papa. I mu papa. Wa zẹ ya wiẹn, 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 ọ yo. Ya si bẹ sẹ la owa. Ọ rhie oko ẹse la owa. Wa ma vbe mwẹ. Ọni wẹ ne I wa tama ruẹ. Wa yo, wa ye wa mu la ne u gba nọ khin. U deghẹ iran na, u deghẹ iran na. U da ya khin, u deghẹ iran na. Fi obọ dẹ kue iran gbe, yo fi obọ dẹ kue iran gbe, kha miẹn iran nẹ. Ẹ, miẹn rre, miẹn rre, miẹn rre, miẹn rre. Ọ lẹ, ọ nọ lẹ iran o. Ma miẹn Iyore vbe iye ni, Iyore vbe iye ni. Erriọ vbe ye, egbe ki na ma la wa do. Ki irẹn ki ye. Ẹ, avbe Iyore vbe oghe, vbe ero ne iran vbe a do na. Ẹ, iran ne iran vbe a do na. Mẹ họn wẹ imẹ, rhunmwuda wẹ ye sẹtin amalawa vbe ye, ama wa vbe ku ekẹn ne ima ma ni. Avbe ikue, ye vbe ikue emwi na rhọkpa vbe bisi ni. Ya so wẹ Francisco, wẹ wa sọ nian ne imẹ. Vbene I ya mu nẹ, erriọ ya tama ẹn. Imẹ ọnii degbe imẹ iran vbe emwa na. Iyore o, amalawa o. Cisco wan, ọ gha te je wẹ wẹ wẹ. Wẹ nu wa wa mwẹ da. Iyọmọ a, ọ hẹn emwi, ọ ma mu ẹso. Eringi tu, wẹ na tie eringi tu nọ rọ. Wa rhie ukpe wọn rhie yọ unu. Wa rhie ukpe wọn yọ unu nẹ rere scatter. Wẹ mẹ khama wẹ, wa yo bọ rọ, wa rọ, wa rọ, wa rọ, wa rọ. Igho ne ọ mu ke China rre ni, wẹ ọ khian muẹn na. Wẹ mẹ ni khama wẹ. Ẹ wẹ ni khama wẹ. Iye mwẹ vbe scope. Yes o. Eringi tu, ọni eringi tu. Wa rhie fi ọnu aye bọ rọ. Ọ miẹn kue. Ọ khulu iran ya kua. You also minor problem kere. Te ni de some change, iwe so ni a da ya we so. Odinigho. I wouldn't even 10K ye, I'm okay, I'll be okay. 10,000. Ah, ọ ma fian mẹ ro. Iye mwẹ a rhie ne ban, ẹ ro wa ọ rhie ne ban, I rhie ne ban. Fian mẹ ro ni. We trust iye mwẹ na. A fian mẹ ro. Ọ wa ro, I gege do rhie. Honey pep. Eh, ama sama. Honey pep. We se dia. We story. Uyo. Iye mwẹ gie mwẹ uguẹ. What high? Ẹ wẹ ne irriọ na nọ enu ya gba khua. Oh, chọn, chọn, chọn. Ọ wẹ ne I khama wẹ wẹ ne u mu aro ye ẹmwẹ mwẹ o. Chi, chọn, chọn. Afianma rre evba ye, ye, afianma rre evba tọ. Wẹ nọ sunu. Hian la, wẹ la, wẹ ya gie ogi ruẹ. Okay. Wẹ mu ama. Duke. Ẹ wẹ ya hẹ mọ. Abi, ọ ma te mu ya hẹ wa ru wa mọ. Ẹ tọn wẹ gba guan ba. No, ya gie ogi ye, ya gie ogi ye. Mi wa su wa, igho na gbọ tọ wẹ double. Okay. Ya gie ogi ye. Ya ru wa mọ. Ya gie ogi ye. Ọ wẹ ne a ru owa. Ọ wẹ ne a ru owa. Ọni. Sir. Ne wẹ ẹ worry. Ọna nian. Emwi ne ọ khian sunu nọ wẹ u rherhe rhie ọdọ rre. Ọdọ ni ọ mwẹ igho, ẹ mwẹ igho, ya sponsor marriage uwa. Ko igho rrọọ. Fiẹtẹ. Ẹ wẹ khama wẹ. Ẹ fiẹtẹ. Wa na miẹn nene igho. Ọdọ mwẹ igho, ẹ mwẹ igho, ya rhie rre, usẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Ẹ, nene igho ne uwa ya sponsor. Igho gue mwẹ. Ighẹ China rrọọ. I ma fian ya fian nẹ, then wẹ a vbe ne ọ vbe sunu. U rherhe rhie ọdọ rre, vbene wa yọn na nian. Francisco. Eh, my dear, what is it? Ire ni wẹ rre, Edugie. Eni vbe China wa, ọ wa rrọọ rre na wa tie. Avbe wa winna ọkpa mẹ ni wa mu. Ẹ wẹ ya wẹ, I do mu eni China mu nuẹn. Ya tie wẹ, my dear, ko yọ. Yo, ya yo khian ma. Ẹ, khian ma. Iye mwẹ ogie mwẹ rre, wẹ ne I rhie 10,000 naira nọ. Better, better. Okay, na wẹ gba ta ni. Okay, ye mu ẹsẹ. Okay, okay. All right, all right, all right, all right. Ọgba. Okay, mi ọgba, ọgba. Eri ma wẹ gele gba ta. Ẹni sẹ wọn sunu ẹ. Ka wẹ wẹ mi ma vbe gba ta, wẹ ima e fi igho nian. So ya fi igho nẹ, eya dọbẹ nẹ. So, ọ so ọba nẹ, wẹ bu 20 otọ. 20? Hey, Francisco, wẹ sẹ o. 20,000 naira. 20,000? Wọ́n gbẹ otọ. Hi? Wọ́n di 10,000 gbẹ. Ẹ pọn sọ, wọ́n ya wẹ ọvbe. So that a ya vbe rre, wa ko ye to a vbe rre ọvbe mẹ. Na so, ẹ ma die. Problem rọ. Ẹ mi mẹ ka mẹ no gbe 10,000 naira. Wọ́n bu 20,000 naira otọ. Ọni ma de 20,000, u de gbere 20,000 yan. Yes, now. Be wa no ya, ma ya. Francisco, wẹ sẹ o. I ma e fi igho. I gha fi, then I a fi igho. Then I a fi igho. Oh, ẹ wa wa ne, ẹ wa wẹ Francisco. I mẹ wo gbe. Pardon. Dọmọ sa. Wẹ do wa o. Sorry. Come, my dear. Baba. My dear. Wẹ nọ wẹ wa sponsor marriage mwẹ. Ẹ o borrow 10,000 naira. Ah, mami. Ah, ọni ma da mwẹ vbọ. U ma ya sẹ 10,000 naira fo, u na wẹ ne ọ rhie 10,000 gbẹ. Ọdọ mi ria. Wa na miẹn nene igho. Iya. Baba. Ighe China rọ nia. De China nọ ni hin na. I ma suẹn lu ese China money. Wẹ kọ ma wẹ China. Ọni ọta mwẹ vbọ. Ah? Ke, Savie, you are so well. The way you are commanding me, wo nu afa mwẹ wa, take time. Mo na ro, mo na take time, mo na pick few of yourself. Igho ni mẹ borrow na. I wa wu, igho ni ẹ do. My guy, you no dey anything. Uwẹ mi rhọkpa. I will just dead then. I will just dead then. I wa wẹ de, osa ye to asu osa. A miẹn dead bọ. Ukhia tọ. Ukhia tọ, rhunmwuda igho na wa sẹ. Wa sẹ nene igho. Ime ya wu. Uwu. Uwu khuọnmwi. Igho ni wa pay. Ọ wa sẹ tẹdẹrriọ. Oh my God. Ọma. Savie, ọbota o. Ọbota. Pa Cisco rre owa? Ẹ, Pa Cisco. Ọ ghi mẹ emwa ne ọ ma Pa Cisco vbe ẹvbo na. Erha. Erha mwẹ, Osifo a tie ẹre, ẹ, Pa Cisco. Osifo nọ, Osifo yẹn vbe odẹ ọre uwa ne u khama mwẹ, ẹdẹ ọre. A, ekhue mu uwa eva. Wa miẹn ekhue mu mwẹ ba. Erha mwẹ ma diẹn erha uwa eva. And so? Ẹ na na miẹn wu wa gualọ ẹre khian. Ah? Wa gbe ọghe uwa ye egbe. Ah? Erha mwẹ rre owa. I bẹghe ne wẹ rre owa, dia kpa ota lẹ a degbe a dee. Ughi yan. A sẹlẹ. Mẹ ma blame uwa. Erha mwẹ mẹ blame. Ah, ah, come on. Ẹ i na tie ẹre o. I na wẹ lare, I na wẹ ne uwẹ ta na, I na wẹ ne uwẹ ya yi ighẹ ẹmwata nọ. Hẹn? I na wẹ ya yi ighẹ ẹmwata nọ. Ẹyẹn, ẹyẹn, wẹ na ya nọ. Ẹzẹ yọ e. Arẹ ya dugie. Degbe na wa mu uwa. Degbe na wa mu uwa, wa vbe owẹ. A wa mu uwa, wa ya mu China ma ve. Wa ghe o. A o ne China ma wa ke China rre. Wa ghi ye ugbo yoko. Ah, wa gba ne saki gba, o wa mu buluku gba. Uwa ya rhie na, wa rhie ọghe China. Mami, a gie ogi fa gbọ. Iye, ọ ma ka gie nẹ. Ọmọ vbe iye nẹ mwẹ iwinna, wa kọ. Wa dododo. Ọmọ vbe iye nẹ mwẹ iwinna, wa dododo. Lare ekhue mu wẹ, ya ma la wa. Ekhue mu ẹ, ekhue mu wẹ. Ẹ, vbene uwẹ wa gba sẹ na. Okpia ọkpa wa bu uwẹ a dee. Ọ do kha mu uwẹ, iran rrie owẹ, vbene uwẹ na rẹn wẹ okpia ni, ọ ka rrie ovbi imẹ nẹ. U ye agbagbo wẹ yọ egbe. Ekhue mu uwa vbe uwẹ. Vbe uwa dobọ ẹre ne uwa wan mẹ yan. Iwe uwa ẹre ne uwa wan mẹ yan. Vbene uwa na wa eva, owẹ ne uwa ya rre ne uwa vbe ugbe ya werriegbe. Ẹdugie. Iwe uwa werriegbe ya werriegbe. Ọ kẹkẹ ne uwẹ wẹ ẹ ne ọ rhie ọghọ ọba zẹ uwa ọkhan fun gbegbe. Ne ọ rhie ọghọ sẹ odighi nọ. Ne ekhue mu. Agbọngbọn. Ke ugbọngbọn mwẹ na. Ivin ne ẹzọmọ kọ ẹvbo mu. Ne ọ wa vbe na mu ima gbodo na. Anọ, ẹmwata. Owẹ na. Ne ọ wa khian. Eye ne ọ ma ne okpoti zẹ ye owa ne ẹkpo ma rrie a dee. Ne ọ ghi ya rrie agbọn. A ma mu fo ya rrie Calabar. Ọ ma miẹn ọdọ. Ọ ma miẹn ọdọ. Wẹ ne ẹvbo na gba sẹ. Ọ ma miẹn ọdọ. Wẹ rre wẹ China ma. Ọ ne wẹ wẹ China ma, a dẹ emwi yọ ne ọ ye wẹ ye Ẹdo ne ọ do mu. Wa. Egbe, ọ wẹ na tama ta sẹ, lare ekhue mu wẹ. Ọ wuẹ ne ọ họn ọdọ, u na rhie ẹre hin owa dọ rre rhunmwuda China ma. Ẹkhuẹ muẹn. Ọwọ dọ rre, wẹ ne khuẹ mu na. Wẹ ne khuẹ mu na. Ọwọ dọ rre, wẹ China ma. Ẹkhuẹ mu wa eva, wa ghi ya eva. China ma wẹ vbe wẹ do na. No, eh. U na sa da fua, ijo na rhie wẹ kpa, na rhie wẹ bọ, na rhie wẹ. Ọwọ dọ rre. Ẹkhuẹ mu wa eva. Ghi ya ga vbe ne khuẹ mu. Gẹgẹgẹ. Ghi ya. Wẹ ne ọ wa vbe na mu ima gbe odo na. Wẹ ne ọ wa vbe na gbe ima gbe odo na. Ẹ, ọkhọn ẹ. I wẹ ne I tama ruẹn. Yes. Iye yọ wọ gha rre ne nuẹn na yọ mọ. Ọ wa ma, a ghe, a miẹn na gbe iye yọ wọ na. Wa dẹ gbe dan ruẹn. Ọ ghe nọ kigha. Wa dẹ gbe dan ruẹn. Ya khama wẹ, owẹ ne mi la ya rhie do amẹ, amẹ nọ ya. Ẹ ma ta, a miẹn egbe. I gba a miẹn egbe. A gha iye yọ wọ ni. A gha ma. I gba a miẹn egbe. I gba a miẹn egbe. A gha miẹn egbe. I gba a miẹn egbe. Iya khama ẹwẹ ne a ke gbe Osa, ne ma gbe lazi nọ rọ. Francisco, Dugie, do ko khian mwẹ bu uwa. Ya bẹghe na. De emwi ne I bẹghe na, Dugie, uwẹ khian miẹn ọdọ, Francisco, erha uwẹ tama. Gẹrẹ! Ẹvbo na wẹ rubbish. Husband snatcher, Dugie, erha uwẹ, Cisco. Uwẹ vbe mẹ, u mwẹ respect, u mwẹ wa. Cisco, erha uwẹ tama mẹ, uwẹ shit yan mẹ na. Uwẹ. Uwẹ kare kare yan mẹ na, erha uwẹ gba ta. Iye vbe o. Wẹ ye wa rre. Jọgọkọ. Wẹ ye wa rre, wẹ ya kan mẹ dan. Eh? De vbene ima ti kẹ ghe, u si na vbe mu okhuo vbe ladian wo, wẹ vbene ọ rẹghe. De kene iye ke ọ rẹghe. Ẹ o, lare, lare, Dugie, ne I tama wẹ. Lare, Dugie, ne I tama wẹ. De emwi ne u gualọ khẹ vbe egbe ma mwẹ. De emwi ne u gualọ khẹ vbe egbe ọdafẹn mwẹ. Ẹ, wẹ, ọ i love wẹ. Ọ i love wẹ. Beware of me. Beware of this man. Beware of this man. I won't repeat it again. Beware of this man. Uwẹ. Uwẹ. Ẹ, wẹ nu vbe owa, uwẹ nu vbe owa. Uwa ti do ata mo na no ọdafẹn mwẹ. Umẹnẹ. Ọ ni wẹ khuẹ ye ma rre. Amẹ nọ kpa. Amẹ nọ kpa. Wa de wa guan, wa de wa guan, ya fi igho na, eh. Wa e wo. Uwẹ. Wa de wa guan, pẹn wa fi igho na, wa e wo. Ẹrẹ vbe khama igho na ke. Ẹ o, ẹ o, wẹ gha tọ ni, bia te. Yo, yo, ever cooperate. Ma ka cooperate, ọsẹ mwẹ ka nọ na la rre, ọsẹ mwẹ ka, ọ wẹ mwẹ nọ. Wa dede, wa dede, wa dede, ya. Ọ wẹ mwẹ nọ. Eh, u understand. Eh, ẹ tu wẹ la rre, ẹ tu wẹ ma ru fo nẹ, wẹ ma ru fo nẹ, wẹ a ru owa. Later. Eva, eva mẹ fẹ lo ma ya. Eva mẹ fa la wa dede. Ni ma wẹ tiri. Na khian, ọ ma mi dead ni ma gba rrie ọre. Igha khara igho. Dead. Baba, iye Amalawa sẹ emwa sin. Eh, wọ sunu? Wẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu. Ẹ o. Baba, okhuo ne a suẹn na. Baba, ọ wa set. Ọ set, ọ ba gbe. De mo set yi. Ọmọ mi hia. Eh, ọ ma. Fẹko tama wẹ. U ma unu kie rre wẹ. Wẹ khama, wẹ khama. De emwi ne a tama? I wẹ ne ọ dẹ gbe a dee. Ma wẹ travel to China. De China nọ hin? Wẹ khian vbe kpẹre vberre. De China nọ ni hin? Wẹ ko ama wẹ China. La ẹtẹ bọ mẹ, ẹtẹ bọ mẹ, ẹtẹ bọ mẹ. Ẹni, ọ fo wẹ ti mẹ ba. Eh. Ara nonsense. Ara nonsense. E nonsense mẹ ta. Yes. Baba, ọ set. Ọni egege. Ọ ma nian. Iro wa. Kọe. Kọe. Ye la ya ni. Wẹ ne I ya ye? Akpọn sa. Kọe mwẹ. Erha vbo, erha ne orhuan mwẹ. Irẹn vbo? Ọ rre owa. Ye, I do advice wẹ, la owowo. Emwi hia ne ọ wa tama wẹ oghe nọ, ne uwa la owowo. Evbare, igho ne uwa viọ nẹ, wẹ ẹ ya viọ nẹ. Erha mwẹ ma rẹn China. Ọ ma rẹn kọma wẹ China. Ne u la owowo, avbe igho ni, wa stop. Wa ẹ viọ igho nẹ. Sabiẹ. Ma. Erha uwẹ ne China ma, ẹ uwẹ kha wẹ ọ to ghe. Ihi Osanobua, Sabiẹ. Wẹ ku ehe wo vbe a ka te wẹ khin. A, ọ mudia ni nọ wẹ ọta kpa. Ko be ne erha mwẹ ya ta wẹ irẹn ke China rre. Ọ na viọ ighe China rre. Ọ i fi nene igho dẹ. Ọni wẹ kha. Sodo, ọ wa Hausa nọ fian, ọ ma rere, ọ wa rere. Erriọ kha, ọ ma khama wẹ wẹ irẹn khian beke ne gbẹgbẹgbẹ, ọ wẹ rhunmwuda wẹ iran wa fian ọkpa vbe igho ni, emwi ya vuọn, wa sẹtin muẹn, ọ wẹ te ọ gu ne owa nọ khin. Ye oghe nọ, oghe nọ, emwi ya nọ tama wẹ, oghe nọ, erha mwẹ ma, ọ ma ko ama wẹ China. Oghe nọ, igho ne uwa viọ nẹ, wa ya viọ nẹ rhunmwuda ọ set. Ọ na set, wa kan mwẹ ba rhunmwuda I ma rhie igho, I ma rhie evbare ne uwa viọ, uwa mu rre. Saviẹ, ẹ gia fian ma fian. Wẹ ne ovbi akate nọ gha ye owa otọ nana. Ya yo ba. Ovbi ọmọ efe. Erha ma ye China, erha ze Chinese. Ọ gha i zọ efo, chin chin jon, chin jon, wẹ ne ọ zọ ẹ. Erha uwẹ, deghẹ nana miẹn wẹ khuikhui. Dọmwa ne ọ fua ne ọ ka ba vbe China. A ka ba iran. Ọ mu ighe China, ọ mu mwẹ obọ, popopo, wa miẹn nene igho, ọ rẹn rẹn gegege vbe obọ ẹre. Ọ ma, ye. I do advice wẹ. Do rhie o. U ma rhie o. Ọni ma kan mwẹ, I do advice wẹ rhunmwuda, ẹdẹ ne ọ set, wa i kan mwẹ ba ẹre. Rhunmwuda erha mwẹ ma rẹn ko, a ma wẹ China, wa i ya viọ igho nẹ. Ọ ma wẹ ye dẹ fo, Saviẹ, a vbe ye dẹ ya vbe, a fo dẹ vbe to ghe a. Wa vbe ghe ọna ọvbokhan. Erriọ uwẹ wa vbe zua. Wẹ ne ovbi akate, ne ovbi China, Chinese. Na miẹn wẹ, ẹvbo na, wẹ a khian kpe rhie owẹ ye otọ, wa nọ de ne u rhie owẹ yọ, u ye owẹ gbe ovbi ẹwe. Wẹ wẹ oyanran yanran vberriọ na wẹ rhie irẹn to ghe. Ọ wa vbe da mwẹ ne uwẹ. Ẹ na vbe miẹn ọmọ ne ọ zua. Ọ wa wẹ rhie irẹn ghe to ghe, a khama wẹ. Ọ sẹ vbe ovbi erha fi igho ni nẹ, wẹ wẹ ne uwẹ ba do khama imẹ wẹ, erha ma yo, ne ẹ miẹn na vbe igho ni, u to ghe Ẹdugie ne ovbi mẹ te ọ khian re vbọ. Te ima khian rriọ, ima vẹ gọ. Hey, a vbe ye egbe ne ọ wan to ghe a? Yeah, my dear. Oyo. Yo. Ye mu na kha nian. Wahala rọ. Okay. Wẹ se. Do ya rre na. Ya rre vbe ota nọ na. Okay. Vbọ sunu, mianmian emwi a? I ma mianmian emwi, ọmọ ne I wa te ya te wa ru, wa yerre na. Ọmọ na te 10,000 naira ya ru, wa miẹn, wa yerre na zẹ. Amẹ ma he fian igho nian. Ma he fian ma China money. Problem ẹre ọ ne u rhie mẹ ban, ne I wa rhie nuẹn. Okay, okay. Ne u rhie mẹ ban. Okay, okay. Wa fian nẹ, yes, u rhie mẹ. Wa so wa, ugbẹn otọ wẹ 20K. Okay, 20,000. Ẹbẹ hẹn to gu wẹ mọ. Ma wẹ sẹ. Wa gẹ ni nẹ, ya fian igho nẹ, igho rrọọ nẹ, a mu nu wa. Trust you na. Trust you. Wa ru wẹ na, ota wa khuẹ. Ya ru ota na, ota na. Better, better, better. Okay, wa la rọ. Ma wo, ya ru ya wo ni ya wo ban. Okay, no wahala. Bye bye. Ẹhẹn. Baba. Baba. Agbede. Iran khu mwẹ dee. Wa ya ghe Ẹdugie vbe Amalawa, iran wa gbinna vbe otiẹn vbe odọ ni. Ọ ya gbe odọ, a bọ si gbinna iran gbe. Ọ wẹ nọ. Iran wa ye ne uwẹ ya go. Eni mẹ ya go. Yes o. Ọna wẹ you wan collect my man. Enọkpa wẹ you wan collect my man. You dey collect my man. You no know say me and this man dey for the community. Ọni mẹ China man. Vbene I wa gu ẹre guan na, baba, iran de dian. Owa na iran wa de, iran rode. Baba, vbene I wa guan na, iran de. Iran rode, iran de. Emwa iran. Baba, ọ lẹ. Ẹhẹn, u ma ru uwu egbe. 419, u ma ru uwu egbe. U mudia. U mudia. Baba, lare o. Baba. Avbe ebe, avbe ebe, ne iran ye na. Vbọ khin? Ma te gui. Wa wẹ Osaivbiẹ nọ. Owa wẹ ma ke dee na, wa meet vbene u ya gu ima guan hẹ, na miẹn wẹ ma emwi rhọkpa. Osaivbiẹ ne ovbi mẹ. Ẹ, yẹn nọ. Vbọ sunu, ọ na gu uwa guan? Ọ wa gu ima guan vbene ọ rhirhi miẹn. Ẹ, wẹ ma khama rẹn wẹ ghe mẹ wa gualọ. Ma khama rẹn wẹ ma gualọ rre. Ẹhẹn, wẹ. Ọ na wa sua gu ima guan vbene ọ rhirhi miẹn. Shi, shi, chọn chin. Ọni Usavbiẹ. Ghe epa, gu ovbi wẹ ni guan, rhunmwuda ọna wẹ. If not, emwi ne iran wẹ vbe ota na rẹn. Wa wẹ, wa wẹ, wa wẹ, wa wẹ, ya gu ẹre guan. Igbe gbogbo Usavbiẹ a. Ọ ma wa gini mẹ a? I ma rẹn nẹ. Wala wa gu mọ, wala wa gu mọ. Epa, uwẹ ma na gu ẹre guan, ma werriegbe ye evba ni. I ma ya wẹ din iyeke. Eva mẹ rre na. I ma ya wẹ din iyeke. Wẹ guan. Ẹ mẹ wa ya wẹ din iyeke. O vbe ne mọ, ẹ mọ wa mi wala. But wa sẹ ya mọ. Ya wẹ guan, chichọn, chichọn, chichọn. No wahala, no wahala, ma emwi ne u khare. Wa ku, wa ku mọ. Wẹ guan, ọ ya degbe sẹ evba ni, ọ na guan anyhow, emwi ne I khian wẹ, ẹ believe awọ ghẹ. Wẹ wẹ wẹ, ya ba, ya ba. A ya mwẹ viọ vbe wa. Wẹ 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 wẹ. A wẹ ma ghe. Wẹ wẹ. Saviẹ. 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 Wa mi wa gbọn. Wẹ na. Di mi lọ wẹ. Wọ sunu. Abọ mu ya. Wọ sunu. Ẹbọ ni mu kete nẹ, wo ni mu kan wẹ. La ẹwẹ, wa. Ni mu kan wẹ, nu zu wa. Imi ahun na. Wa ma mo ri ma gbe ku wẹ. Ọ wa gbe ni mi adi wa. Wa ro mi ani ya. Wa gu ẹre ni ya. Anọ. A wo ru mi ni re, wa ru mi ya. A vbe ovbi amimi ni. Ẹ jọ sẹ. A tobọ miẹn wẹ ọmwa dọtuọ, a ovbi amimi ni. Ẹ ti a vbe amimi ni, ọ gbe ọsọ wẹ. Wẹ bọ ghọghọ mwẹ nẹ. A wẹ ka mẹ ma wẹ. U bẹghe nẹ. A wẹ tu wẹ mẹ, wa ya wọn dọ, ma jẹ wọn dọ. Quiet! Wa degbe try do vbe ma nọ ri la, wa degbe gu ẹmwẹ do vbe anyhow. I will deal with you. I will distort you. Hey, please leave that thing. Which kind disdaughter? They disdaughter on. You are a sycophant. They a sycophant. Idiot. Eh, lala wa. Get out. Avbe ne ekhue mu. Ha, Osanobua, ekhue dẹdẹ mu ẹ. Ekhue wẹ wa mu mwẹ baba. Ah! Echẹna ne ọ ma ma nu wẹ, nu yo. Ao, baba. Quiet. Francisco. Eh, right. Eh, my baby. My dear. Epa. Eh. Dọmọ. Aye, wa sẹ dian. Eh, ma sẹ dian. I na wẹ iyẹn ne ọ ma sobọ. Ẹ di nọ hin vbọ? Eh, ne ọ ma nọ. Eh, epa, I wẹ ne I do khama wẹ wẹ u ke gberra Ẹdugie. Eh. Eh. Ọna tọ te kin. Eh, ọ a wa. Eh, a fu egbe ya. Ọna ma gualọ ya. Ẹghẹ, I ma sẹtin ghọghọ. Ọna ma gualọ ya. I wa ghọghọ. Nene ọmọ ikpia vbe okhuo wa nọ. Ye ẹmwata. Eh, iviẹn eva. Ọ wa wọ gele, ọ wa wọ. Ọkpakpe, akpakhuo. Eh, deghẹrẹ o. Eh, ọkpakpe, akpakhuo. Eh, no. Eh, na, so, ya fi iran rre China. Hẹ? Ọ fi iran rre China? Eh, wa fi iran rre China. Ẹmwata. Ije. Kene ke wa wo ya wo mu guọ wo dọ. I ya wo mu. Iwa ebe, we, iran do mu iran rre ebo. Dugie. Ẹghẹ ni mẹ do rre China. Mẹ do rre China. Yes. Ẹghẹ ni do iye Dugie China. Epa, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Dọmọ. Yeah. Ah, Osa wẹ sẹ o. Yeah, ma, ya di. Ime mẹ yo tọ. Ime o. Ọ gha biẹ nẹ. Ọ ra odọ biẹ, odọ choose ọkpa. A mu wẹ kpo ya wo mu guọ odọ. Ọ wa ya biẹ odọ, mẹ na wo mu guọ odọ. Yeah, better mess. You are a good in-law, you can. Wẹ sẹ, baba. Emwi da egbe, emwi te ne wẹ wo rhie igho mẹ nẹ. Awa, igho rrọọ. Do wẹ a, igho rre egbe, but vbene ya igho ya khu mwẹ khian, like egbe. Ya wẹ sa wẹ sẹ, ya rhie obọ nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. You must go to China. Okay. Ya yo. Wa yo, wa yo. Wẹ sẹ, baba. Okay, to rre China. U ma mẹ gbe. Wẹ sẹ. Ero kpẹrọ ni nọ, na rhie mẹ. Ọ zẹ. Je, mẹ uwẹ a fi igho China nẹ, igho khian sa kua. U kha vberriọ. Ija yẹn o. Ẹmwẹ wẹ sẹ wẹ. Francisco. Eh, epa. Eh, nọ i vbe kẹ ọre wẹ, vbene ọ ye na, ọ khẹke ne ọ register vbe antenatal. Ẹhẹ. Na wo ma dẹrẹ wa nọ, wẹ a ti take off that one now. Ah, igho gu wẹ nian. Just wa lu 10,000 naira, u vbe gbẹn otọ wẹ 20 lo. A i vbe a khian fi igho nẹ. Iyobọ ya fẹ, iyẹlẹ mu gu ẹ. Ẹ fi igho, a fi ba fi wẹ a. A fi, a wa fi, irẹn vbe nọ a ti ru. Lu igho wẹ yọ, ya gba ọmọ. Ẹ yẹ wẹ nọ. Ẹ nọ. Tuku mi, mẹ fi igho nẹ, Hausa de nọ do fi igho, ẹ de na fi igho ni. I fiẹn vbe iyeke wẹ. Ọma. Ẹ fiẹn de, u tobọ wa họ ẹ. Ye. U ya lọ. I wa ye wẹ vbe ovbẹ. Imu wa de wa. Ya ju wẹ yo, wa fi mẹ rre ba ye. Ọma, igho rrọọ. Ọ fu egbe. Igho rrọọ. Ẹ ma je. Dọmọ wa ba. Orua nọ khua. Dọmọ sa. Ee. Cisco. Yeah. Dọmọ. Ọ fu egbe o. Dọmọ. Ẹ ma je, a fi mẹ rre ye. Eh, epa ya sẹ ni dia. Eh, ọma, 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 ọma. Eh, ya so dọ. Eh, wẹ wa ye, a ta wẹ ya de. Eh, o, mẹ wẹ nọ wa tota kuẹ. Ẹ, mẹ a ya mini ka obọ, so, ota ne u rhie a de, a gua kpẹlẹ biẹ. Ẹhẹ, ọ ya mwẹ wẹ nọ. Ni vbe mẹ kherhe, mẹ gbe vberriọ. U vbe de wẹ khe nian. Ovbi a de khe. Ẹhẹ. Irẹn bẹn nu zẹ. Ota nẹ, wẹ a de. Dama mẹ. Ọma, ota nẹ o. Ọmọ inu kene a khuẹ. Ẹ, ọma. Ẹ, a sa mẹ ya khuẹ. Ẹ, okay. Akpakpa. Akpakpa. Chi cho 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 chi. Chicho. Ọ ya kpakpa vbe China. Ẹmwata. Chicho, cho, cho, chi. Chicho, cho, cho, chi. Ya rrie odọ, ya rrie odọ, ya rrie kpakpa odọ yẹn. Ah, ya bẹ fu so far wa nọ. Koyo, ọ ma, a ke na kha, ota nẹ o. Ota mẹ, ọ rre o. Fẹmẹ rẹ, mẹ vbe khọ. Ọ ma. Cisco. Ivbi tẹn nẹ, ya fi ẹghẹ wẹ mọ. Ẹhẹn. Ọ ma. Ya jọ ugwẹ o. Uwẹ a, I do mu mwẹ a rrie China. Uya, wo mu guọ. Chọ, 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 chọ. Baba, wa khian na hẹ? Ọ de yan khin wẹ. Edugie deba nọkpa. Iran do tama wẹ iran eva, iran mwa. Wa khian hẹ? Iran mwa. Eh? Vbe mẹ ya, ma fi mẹ atọ. Ẹo, igho rrọọ. Igho rrọọ. Igho rrọọ. Levba sẹ evba, ọ keke dan mẹ wẹ, wẹ vbe a mwẹ vbiẹ erha. Wẹ vbe a mwẹ vbiẹ erha, wẹ ọkpa biẹ biẹ mẹ, wẹ vbe a mwẹ vbiẹ erha na. Fi mẹ rẹ, wẹ yan, iran do igho rrọọ na ya koko yan. Nene igho, igho ne u ma fian. Ẹ na, ẹo, igho ni, wẹ, igho ni, ọ ye bude, ọ ye de, ọ de nọ khian do fian, wẹ ọsa, wa fi bu de sẹtin. Hey. Ya wẹ, irighe kin dọn dọghe ne a suẹn ki. Ẹwẹ kẹ ma fi wẹ atọ mẹ ye. Vbene u tae na, baba. A vbe tọ nia. Mẹ ne moko lele ya, but mẹ mi, I know what I'm doing. Ọ ma, do na kha vberriọ, ọ ma. Ọ ma. Ọ ma. Eni mẹ wa do yan. Kai! Ai, wa mẹ ni mẹ ye na. Kai! Jesus. Look at. Baba. Baba. U tuẹ ọmwa, ọmwa khuẹn, wẹ ye wẹ vbọ, ẹ do gbe wan te. Ọ sunu. Egbe kan mwẹ na. La. Wa mu wo. Wo, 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 mẹ. Ai. Baba, gu mwẹ guan na, wọ sunu. Baba. Baba, wẹ gu mwẹ guan. Oh, baba. Wẹ see me, let me alone. Ah, wẹ ne gbe. Ana, na ye na gbe wẹ gbe a. La ọsẹ. Iya. Ọma, ọ tua ye. Ẹ, a ghi wa mẹ, mẹ ye na, a ghi wa gie mwẹ na. Usẹ na khian na khuẹn mwẹ na. Ya ghi ya kọn ka ẹre na. I ya ghẹ yi mwẹ vbe ẹrinmwi direct, no bẹni bẹni. Emwi keni rhie a ti gie. Kẹkẹkẹkẹ. Vbene Pa Cisco ya yin, fa wẹ ma bọ mwẹ. Ọ ya yin ẹre. Ugbẹn sẹ owa tota, ọ wa mu unu rre otọ. I ma rẹn iran nọkpa gua. Ọ zẹ wa ghe kọkpa zuọ. Vbe iyobọ kan do ra. Vbe sunu, ọ wẹ emwi rhọkpa, ẹ i kpa, ẹ i kpa eva, ẹ i gba. Ọnii wẹ i vbe ru. Ha? Wẹ ma rẹn ghe vbene Cisco ye ni wẹ, ihẹ ne ọ rrọọ rre ọ bun gbe. Emwa ni ye ẹvbo ebo, iran ghi ye ẹvbo ebo rre nẹ, iran wa tota vberriọ na, iran calculate. Ẹrerre iran ghi tin nu, rhunmwuda emwi ne ọ rre iran rre ọ bun gbe. Iran ma na ru vberriọ ni, rẹn wẹ ghẹ, ọ rẹn wẹ ẹbọ ye yan. Ne uwẹ wa tama imẹ na, ẹmwẹ wa gele wa ya yi wẹ, Cisco gele wa ye China ni, ọ wa ye, ọ gele tota yọ, ọ winna vba. Iran ni ye ẹvbo ebo iran ghẹ rre tota o. Ọ ma zẹ chichọ chichọ ba ẹre. Ọ zẹ egbe so. Ẹhẹn. Ne uwẹ wa ghe ni egbe wa bẹghe avbe China, avbe Chinese ni ya, wẹ bẹghe iran. Ọ ye na miẹn te ọ wa gu iran guan. Igho ne ọ mu rre gbagbe. Wẹ a miẹn vbe a fi igho ni nẹ. Vbene ọ ya mwamwa igho ni ya, eke ne ọ gua, eke ne ọ gua ya, ẹ ọ o, ọ sia na miẹn ughẹ ọ wu mudia zo. Erriọ okpia ro yo. Kele oghe. Erriọ okpia ro yo, vbe ọ miẹn wẹ rere mu ye. Ọ ma do kha vberriọ ye. Uwẹ ne ọ sunu wẹ, wẹ a wa ghe ghe ọ ru vberriọ rhurhi ẹghẹ nẹ. Ọ gha re ruẹ fo nẹ, wẹ te bu ẹre. Ẹgie ọnii khu wẹ vbe evba. Ya rhie yi. Gha sẹ a ne iran ye ye. Gha sẹ a ne iran. Awa. Ọghọ ni vbe ọ je, emwi kene rhie, I rre evba. A khuẹ vbe mwẹ, u vbe khian. Wẹ ma te sa nẹ na. Wa wa ghe vbene ọ ye vbene a miẹn wẹ, ọ ye ne ọ wẹ wẹ igho a bugbe ne ọ gbẹn sẹ, ọ ye iran ni bun do a ye ne rere iran ru vbene ọmwa ne ọ ma gba. Wa wa ghe vbene ọ ye, uwa sikẹ ebo a ra rere. Ọ ye ne uwa ra, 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 ọ vbe rhie otọ. Wa ghe ọ vbe gie mu, wa vbe le evba la owa. Ye, I just see wẹ. Ẹhẹn, wa wẹ vberriọ ye mwẹ. Iye Cisco, adazẹ. Wẹ wo, Xavier. Baba, wa rre. Ya mi ka o da wa. Ile kpẹ. Ah, baba, ẹ tu a lẹ na. Mẹ i lẹ. Vbe a hẹ gulẹ, tell me one reason ya gulẹ. After igho rẹ nọ rre owa. I ya lẹ sẹ a. I will never do that in my life. Igho rre owa. Ọkọ mwẹ, eghe China mẹ mu ke tena rẹ, wa ni wẹ, ẹ ya mu ọza o. Tama ẹn ke nọ ye ni mẹ ke na. Ah, don't say so. Na ya ru ya mi ni ka wa. Ivbe de baba ni vbe kpẹ. Ma rre wẹ na dia khẹ mwẹ. Baba. Osaviẹ, ya ru ya mi ni ka o. Ide o. Ide tẹ, Osaviẹ, ya sẹ ni ka o. Baba, rere rre. Afianma rre evba yeye. Osaviẹ. Erha rre owa. Wa ya o. Erha rre owa. Ọ mwẹ mẹ igho nene igho ma wa do collect na. Ọ mwẹ 45,000. Ọ mwẹ 20,000 naira. Ọ wa gba 5 naira la iwọ. Saviẹ na gie yi, erha rre owa. Saviẹ na gie yi. Emwi na ta emwa na funny a? Ah, a ghi mi kuma je na. So ọ ma funny. Ẹghẹ ne imẹ gha tama uwa wẹẹ ne uwa ya spend igho erha mwẹ, ẹ te uwa wẹ oghe ta. Ah? Ẹ te uwa wẹ oghe nọ a? La ọ provide erha ne ọ do rhie igho mwẹ mẹ, ọnọna I wa rre ba. Saviẹ, erha wẹ ne ima khẹ, ovbi asa yẹn gualọ ne ọ do fi nene igho ne ọ viọ ke China rre, I kẹkẹ da de 20,000 ma miẹn. I wa khẹ ne ọkpẹ ma rre a de Saviẹ igho ma miẹn, ma miẹn erha. Wẹ, ẹ zobọ yọ ọmwa o. Ẹ zobọ yọ ọmwa rhunmwuda, ẹ mẹ wa rhie igho na. Mẹ wa rhie igho na. I ma rhie igho na. Obọ wẹ ni ẹ ya kan mẹ. Ọmọ ya levba nu vbe nọ kua. Ọni mẹ. Ọni mẹ. Hey, for your information, 4 days now, I ma miẹn erha mwẹ. I ma ya ole gate ba na ya bẹghe erha mwẹ owa na. 4 days. Sure, ẹ nta na. So, wa collect igho wa, wa rẹn eke ne uwa ya rhie nene igho nẹ, emwa na, wẹ do a gbo emwa na. Because owa na ma na rhie nene igho nẹ, owa na ma na rhie nẹ, emwa na ma na vbe do si ẹ. Wẹ eke ne erha uwẹ la, vbe ọ la, de eke ne ọ rhie, de eke ne ọ, uwẹ mi, wẹ dẹ mẹ wẹ. Uwẹ ra ru uwẹ ma gẹ sọlọ erha ladian. Wẹ tu la sẹ yan mwẹ, a o hia mwẹ, I ma gualọ eye drop. Ẹ tu la sẹ yan wa o. Erha gha na gha wu, ma miẹn enu ekpo ma rẹ. Ye, ye, erha ni kalu bi ọ, Aruza, u mẹ wẹ. Ọni mẹ. Akhian. Erha kpọlọ gbe sa ye, erha kpọlọ gbe. Mẹ na rhie 20,000 mẹ because of faith, then ọmọ kẹkẹ nọ i gha ye 20,000 a wo sa. Lẹlẹ. E ya gbe gbe ma miẹn erha wo wa na ku ke wẹ a lẹ. Lẹlẹ gha sẹ. I tama wẹ a o khia mwẹ, wa mu eye drop yọ ma wo wa. Kẹkua. Ghẹ. Gbiagha ne ọ ma ma. Saviẹ. Erha wo, wẹ ọdafẹn mwẹ. 5 days ọ wa ye na, I ma ya ru mwẹ kẹn. I na wẹ ne I vbe gualọ a die owa, de tọrọ owa, la wo wo. Erha wo. Uwẹ 5 days ago, ma miẹn erha mwẹ. Ẹ o. 5 days ọ vbe ye na, mẹ ma ya ru mwẹ eva na ya kẹn erha mwẹ. Sogo ko gha mwẹ wi wa. Saviẹ, I ma understand. De ne ọ ma ya ru mwẹ eva ya kẹn erha 5 days. A wa na wa vbe ẹgba vbiẹ. Erha i ke do kpa, u khian tama mwẹ wẹ u ma rẹn eke ne ọ rrie, ọ ma ya fi wẹ, ọ wẹ vbe eke ne irẹn rrie. Ebi na te, wash woman hin nian. Ọ kẹkẹ ne iran ghẹ, ne iran baba ẹwunda, ovbi ọkhan nọ. Ẹmwata. Ma bẹghe wẹ nian. U bẹghe emwi ne igbọvo a ju ẹre. U wa gbọvo mwẹ rhunmwuda wẹ ma vbe erha wa run things on things. Rhunmwuda wẹ emwi erha, ẹ khian gu wẹ rhie fian khara la wo wo rhie orhiọn ivọ. Ghẹ ne I tama wẹ. A na miẹn wẹ erha na la iyeke mwẹ ya fian igho ni. Ọ na la iyeke mwẹ ya fian igho ni, rhunmwuda ọ tama mwẹ wẹ iran khian ya fian igho ni, ma vbe ọ khian gba khian, ọ gha la iyeke mwẹ a khian. Emwi ne ọ ba vbe ẹre ọvba vbe na. Ẹyan lẹ, ọgbẹ yan lẹ ni ma wẹ. Uwẹ emwi rhọkpa, uwa gbọ kẹkan. Ọ ma, gu mwẹ ka ghẹ nẹ, asẹ na ya wẹ emwi gu mwẹ ghẹ tulẹ kua, ne u miẹn na vbene a ma ya gbe. Ẹyan lẹ ọgbẹ yan gha lẹ nọ ni ma wẹ. Uwẹ ti emwi rhọkpa, uwa gbọ kẹkan, ọ ma, asẹ na ya wẹ emwi na ghẹ tulẹ kua. Ẹhẹn, ọ ma khian. Iya, ne ọ rhirhi rre a rre erha vbo, erha vbo, wẹ na khu emwi? Ẹn? Ekita wa gbọ. Hẹ, ekipa. Okosu, mẹ wa la trouble nẹ. Igho ni mẹ do rhie park ni, that's ighe China ni. Wẹ na ka tama wẹ igho ni a fian ghẹ igho rre wa nọ. Ẹhẹn. Mẹ ya sa wẹ 6,500 naira the money wa khin. Ai mẹ wo sa ho ni, I wa mi sa ọrọ wẹ baba. So mẹ khian left, mẹ khian bu wẹ a dee, 'cause mẹ khian bu wẹ a dee, rhie do vbe free mẹ. Ah, ne imẹ rre. Wẹ ne ọ yan wẹ gualọ imẹ rrie park. Wẹ gualọ imẹ rrie park ba, igho ne ma sẹ rhọkpa ni, igho ya sẹ 6,500 naira. Amẹ igho, osa mẹ igho kẹ igho ni ọrọre ne wa nọ. Mẹ khian left fua vbe igue. Igho ma sẹ rhọkpa, mẹ khian khian ma gbọn mwẹ nian. Gie mẹ bu wẹ, gie mẹ bu wẹ, gie mẹ ta kugbe, mẹ khian left fua vbe igue rre. Osa ne mẹ ye igho ni ya ru edian ne ọ digbagbe. Mẹ ne wa vbe mẹ wẹ igho ni ya fi igho rre ne wa nọ. Mẹ ne ya fi kiki ne ya miẹn vbe rre igho vbe edian na. Mu eko ni ko le ya fi ni ko de, mẹ left fua na, so mẹ khian bu wẹ a dee. Lahọ, lahọ. Lahọ, kosun. Ini mẹ rre. Iye gualọ emwi, gualọ imẹ hia vbe park. Iye ni wa wu. I wa wu kosun. Wẹ ghi khian na. Let me go back to my environment. Okay, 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 okay. Ọmọ na, a do do asọn. Okay. Okay. I wa wu kosun ya, igho ke. 6,500 naira, ẹ di money wa khin, 6,500 naira. Igho ma sẹ rhọkpa yeye. Ah, mẹ ne wa ya ru ọwẹ igho rẹ mi wa mu ye owa, mẹ igho ma sẹ rhọkpa. Bọbọ la, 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 gie ma, try ma mi gbe ota la, mẹ khian kpa yan la. Okay. Jọmọkọ! Hey! Jọmọkọ! Iye nẹ! Iye baby so! Iye baby so yọ ma o! I wa wu ye iran wẹ Pasisco lẹ. Hey! Hey! Je, e Pasisco lẹ. China man. Iya Pasisco lẹ o! Ọ lẹ a, tọ wẹ gbede China. Je, Pasisco lẹ ọ ma da mẹ ya. Ọ mẹ go. Je, iya wẹ igho ne ọ viọ rre, ọ ghi wa fian ye na wẹ 6,500. Oh no! Je, igho ni ya fẹfẹ ne ọ wẹ fi otọ ye ni mu ẹjọ. 6,000. 500. Wa na mi igho ya wọ sẹ, ya mu igho meeting girl, 460 something thousand. Igho mwẹ khian gbe o. Hey! Je! Je, wọ guan vbe a na. Je, wọ tọ nana na da unu na. 460 something thousand. Ah, je, wa wẹ mu mwẹ vbe na. Je, wọ wa tọ nana. Je, wẹ mi wa ne Pasisco. Ta lọ gbe na ke mẹ bastard ya. Je, wọ kọ. Igho nẹ, je vbe o. Iye mwẹ si mwẹ fi eni je o. Igho nẹ o. Mudia, mudia, mudia. Mudia, mudia. Iye. Iye na mi igho. 460. Je, una wa rhie mwẹ ye owa dọ mwẹ rre, je, wọ wa si mwẹ fi eni je. Udiji. Udiji. Ebe ne u ma khian miẹn wọn. Ẹrọ khian ba wu gia sẹ o. Emwi ne u ma kpa ma wẹ, ya si wa miẹn, ya si wẹ gbe o. Je. Wọ́n ní wọ́n wọ́n dọ̀rẹ́ a. Ah! Imẹ ghe ni je vbe na je. Je, wọ́n dọ̀ ni na wa live peaceful. Wẹ na peaceful. Abẹ ka mọ ne ọ ma nọ kpa vbe igho rre a. Iwu na peaceful. Ẹre wo ne u kpa na kpa. Iwu na o. Gu mwẹ guan. Wẹ imẹ na ne sugar wo jẹ. Ọ wẹ fọ. Ah, wọ kẹ wa ikọ, wa na wẹ ni kpa yo wọ dọ ni nẹ. Wa ikọ wẹ ni kpa yo wọ dọ ni nẹ. Bọ ọmọ ẹ la nian, Jesu ọmọ ne uwa na. Jesu wa su otọ, su otọ nẹ, ọ gẹ a kua. Iye! Iwa wa! Iwa wa!